Hola, ¿qué tal mi gente? Estamos en vivo. Estamos en vivo por acá haciendo lo que es la transmisión. Vamos a esperar que se conecte un par de gente por ahí para comenzar con lo que es esta transmisión. Estamos por acá tratando de ver cómo pues, se desarrolla lo que es este evento. Conéctense. Estamos en vivo por acá. La mujer que la amaba por la que la vida amaba por otro que abandonó. Ay, yo no me vuelvo a enamorar para no tener que sufrir, porque la vez que me entregué muy lastimado yo quedé. Ay, porque esas cosas del amor no se hicieron más. ¡Qué mola, qué mola, qué mola, qué mola, qué mola, qué mola! Vamos a ponerlo como perro. Saludades a 123 personas conectadas ahí. Andamos como decir la calaña. Y el que no venía a Trujillo está ahí nada. El que no venía a Trujillo no sirve. ¿Para qué nació? ¿Para qué nació el que no venía a Trujillo? ¿Y para qué nació el que no venía a Trujillo? ¿Y para qué? Lo hubieran abortado, no fueran paridos. Imagínate. Aquí tenemos a Selena. Selena. Venga, va, es mi hermana. Es tu hermana. ¡Ven! ¿Cómo anda? Relajado. Siempre. Activa. Siempre. Vea que a vos te gusta Trujillo. Me encanta. Es el movimiento. Síganme. María. Yo no me llamo María. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Mira. Si la querés. Ey, ¿qué tal? La de portada. Todo bien, excelente. Hey. Saludos, bendiciones por ahí. Miren, ahí ustedes pueden acercarse, lo que no todavía va cerca.
no toca dinero que no salga, que se quede en su casa durmiendo. Deje de estar hablando en la Guayó. Vaya. El consejero. Police. Y así como ya cocinar. Estoy grabándolo todo, es cierto. Saludos por ahí. Está Loya. ¿Cómo anda? Todo bien, mi amor, aquí pasando lo mismo, ya tú sabes. Aquí en la barra, frío, Semana Santa. ¿Qué le querés decir a todas esas troyanas y troyanos que están por allá por Estados Unidos? Pues que aquí estamos bien, gracias a Dios, por estar salud, todo está bien. ¿Sabes? Y un saludo para ustedes. Vaya, está mirando ahí haciendo la suya. Por acá. Está la gente bregando. Bueno, mi gente, así es que estamos por acá y lo dejamos con una pregunta que dijo Tremendo. Si no conoces Trujillo, ¿para qué existís? Si no conocen Trujillo, ¿para qué nacieron? ¿Para qué nacieron es la cosa? Ahora quiero decir algo en público. Dos hipotes son de San Pedro y nunca habían venido a Trujillo. Nunca habían visto el mar. Nunca había hecho, ¿o sí? Sí. Yo le dije, entonces, ¿para qué nacieron? Le dije. A ver si entienden. El famoso conejo. El conejo humano. Ahí está conejo. Aquí te ponemos como un completo. Nadie trago, nadie lleva. Vaya. Ahí gritando el ambiente por acá. Oíme, yo quiero escuchar 21 como son las copas. Rumba no me para amor, ven en la copa. Ahora ve cómo suena la cuerda por ahí. Rumba no me para amor, mi amor, mi rey, todo tiene que ser abajo, por favor. Mi amor, la que está ahí, venite. Eso ya aquí. Sería tu papi, mami, sería tu papi, sería tu papi, mami, sería tu papi. Si no te vamos a dar, si no vamos a dar, uy.
Peluya, Peluya. Otra semana no me llame, me vine a tomar. Mi pareja de no mandó, y yo ya no la ve. Como tenía la niña no va a dar, y se elimina. Ay, pero cariño, no la va a ver. A vos no llorarlo, ni a por ti, a Wow. Wow. Dáselo, dame, suena el nombre. Por ahí. Y así que seguimos que programa aquí con nuestra gente que nos está visitando aquí de distintos lugares, Santa Fe, y mi gente de Guadalupe también. Así que estamos disfrutando aquí con nuestro grupo del momento, Caribe Juventud, desde PG. Y gracias también a él. Al Pana Rantan ahí por darnos la oportunidad. Y dice también por ahí, gracias por hacer esto posible. Y es la cosa. Seguimos con más música, con más ambiente por ahí. ¿Dónde están las mujeres que no tienen marido? Las flores mentirosas. Ok, por ahí también traemos algo por ahí que dice así, ¿ves? Todas son bandidas, uy, porque todas, ya, Chile. Ok, así que lo que viene por ahí. Si que a mí quiere bailar. A mí quiere bailar. A mí está esperando el tambor. Y por acá tenemos a Seria. Ahí con la Copa del Mundo. Pararme nomás. Dios. Buena mujer. Para seguro, o mi mamá para seguro, ya. Mira, hay que sentir que sea orgulloso, hay que sentir orgulloso. Ya sea americano. Magnífica para seguro, o mi mamá para seguro, ya.
Money, what happened? Money! Hello, baby! Dios mío.
ahí es. Flor está escondida ahí. Hola, ahí está mi tía, Hola, tía. Hey, Michael. Ya voy a poner la luz. Ya voy a poner la luz. Hola, mi gente. Permítame. Papirín solo. Adiós, Mario, Papirín. Ven para acá. Dale, Papirín. Suave. Papirín, no me quedo porque si no... Papirín, su mano ahí. Bueno, ahora sí tenemos luz blanca.
más, ella quiere más. Wow. En lo que es esto, Fogata Freestyle. Vamos en vivo, ¿verdad? Vamos a meternos a los ¡Ey, ey, ey! Andamos por acá, andamos por acá, andamos por acá. Dios, santo. Ahí está la fogata. Todo para la fogata. Dios. Santo. Hola, Melania. Boy, bitch. Ahí dice el boy. ¿Qué pedo, pues? Relajado. Ey. Estamos activos por acá. Ahí ustedes pueden acercarse porque esto está hermoso. Sí, sí, sí.
Y me pasa el link. Niño. El paso de la lira. Wow. Una más por ahí cambiamos el tema. Una más y cambiamos el tema. Santo. Ahora sigue la mente, que es el Big Wiki. Sigue la mente, sigue la mente. Oye, una puta ya. Que va a ser la noche de barranquear, la noche de federal. Así que tú sabes, le mucho gracias ahí a Teresi, a los buenas ratas ahí, por la oportunidad. Y están ustedes aquí en tu video. Así que, porque estamos aquí disfrutando ahí para ustedes. Eso es lo mejor. Estamos en vivo a través de la plataforma Cristales Multimedia HN. Eso es lo mejor en contenido para todos ustedes. Ustedes pueden compartir la transmisión para que pueda llegar a más personas, ya que esto lo estamos haciendo con el fin de entretener a toda la gente que está viendo lo que es este video actualmente. Ya saben, compartan. Para que pueda llegar a más personas. Ya está abrazando gente, ¿viste? Ya está abrazando gente. Cuando te viene un garífuna que te critica y te tira la mano siempre, es porque te tiene envidia. Hey!
Gracias. Los americanos se van el lunes, ya que sigue haciendo, no tenemos tiempo para trabajar el lunes. Vaya, Los pelas New York, el de verdad americano. el consejero le decimos ahora. Mira, buenos consejos. Decirle que yo veo que ella me está pelando americano. Vaya, ya dijo. Bueno, mi gente, así que yo ya voy a cortar este primer live. Y yo espero que a ustedes les haya gustado, porque esto no se da todos los días. Así que vamos para acá. Vamos a cortar este primer live. Ajá. Creo que iba a buscar rehabilitación. Falta rehabilitación. Yo no voy a cargar mierda, mala partida. Limber, hace poco te acaba de ver, Limber. Hace aproximadamente 2 días te acaba de ver que te metiste ahí donde Vive la marca. con el nerito. Deja de mentir, vos no estás en ningún, vos no estás allá. Le dice, bro, ¿todo bien? Excelente, todo bien. Relajado, disfrutando del ambiente. Relajado. Vaya. ¿Qué Trujillo? ¿Cuánto allá? Mi doña. ¿Cómo es su doña? Sí. Mucho gusto. Sí. Vamos por acá. Ahí está la cobra, Vamos. Dice el pollo. Vamos esperando. 2026 Trujillo Colón es la marca. Vengan para Trujillo. Aquí lo van a disfrutar. Nada. Seguro, papá. Trujillo es seguro y santo. Trujillo Colón. Vamos. Ahí está la cobra. Lo mismo, hermano. La cobra humana. En el beach party, papá.
habla, la cobra que habla, haciendo pues sus declaraciones por acá. Y nosotros... Vaya, ya habló, hasta en inglés tenemos aquí. Oh, Darixa, oh. Darixa dándolo todo, oh. ¿Qué pago? ¿Cuándo allá? Y es que sabes aquí estamos todos los... Así es. Ahí está Loani también. Sí. ¿Sabes qué, mi gente? Yo me despido con este video. Este es el primero que voy a hacer. Voy a regresar, ahorita voy a tomar un par de fotos. Ahí está el popular José, mejor conocido como Mazo, haciendo su presentación. Bueno, mi gente, así que ustedes ya saben, como decía la muchacha que está ahí, mañana es el Beach Party en Quirica y ustedes están cordialmente invitados a ser parte del Beach Party en Quirica. Y que espero que ustedes vayan porque va a estar de lo mejor, ¿ok? De lo mejor va a estar por allá. Beach Party en Quirica, ¿ok? Nos vemos. Ahí está DJ Live. ¿Cómo se llama tu nombre? Solo figuras públicas veo yo por aquí, pa. Y están escondidas. Ahora yo le canto. No tienen que una por calle ahí. que las vean. Tómate tu pasilla. Están mirando ahí, Tómate tu pasilla. ahí por quema toda la chapa por ahí también igual. Tómate tu pasilla.
¿Qué dice Pinky Winky? Hey, Dexo, que estamos pasando aquí con nuestra gente, para la gente que nos está visitando aquí en San Antonio de Santa Fe, de Guadalupe, y muchas gracias por venir a visitar esta buen show. Vamos a seguir disfrutando aquí con nuestro grupo del momento Carífano Juventud. Hola, ¿qué tal, señor? Rico. Bueno, seguimos con más música por ahí, Simón. Bueno, ahí. Wow.